السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، هذه رسالة تحذير، لأن هناك بعض طلاب، بعض الأبناء، الأطفال من المسلمين يأكلون الخنازير في المدارس هنا في فرنسا. بعضهم يعرفون أنهم يأكلون الخنازير، وبعضهم لا يعرفون. فأنا أرسل هذه الرسالة لإخواننا العرب وإخواننا الأفارقة وأهل جزر القمر وكل الموجودين أن ينبهوا أولادهم وبناتهم ألا يأكلوا هذه الخنازير، لأنهم مسلمون، أن ينبههم إذا أكلوا هناك في المدارس فليأكلوا طعاما عاديا وليتركوا اللحوم، ثم يأكلون اللحوم في بيوتهم. Mes frères et sœurs, ce message, beaucoup des enfants musulmans et beaucoup de jeunes musulmans mangent du porc à la cantine. Mangent du porc à la cantine. Il y a des gens qui savent qu'ils mangent porc, il y a des autres qui ne connaissent pas. C'est ça, j'ai envoyé ce message. Surtout pour les parents, pour parler avec leurs enfants, pour dire, oh mon enfant, nous, ces musulmans, ne mangent pas porc. Parce que beaucoup de gens, ils vont dire, mais il faut enregistrer avant que tu manges ou tu manges pas. Même tu enregistres. Maintenant, toute chose, il a changé. Toute chose a changement. Il y a des changements, toutes choses. Ils vont donner direct porc. Tu manges ou tu manges pas, fini. Il faut dire à ton fils, dis à ta fille, si tu vois de viande comme ça, laisse. Tu manges les frites et tu manges autre chose, mais tu vois le porc ou chose comme ça, tu laisses. Quand tu viens à la maison, tu manges. C'est ça, c'est mieux. Parce qu'il y a des gens qui mangent porc, surtout les musulmans, les enfants. J'ai déjà vu ça. Avec confirmation, j'ai déjà vu beaucoup. Wananyasi watukufu, ngani mbeshoni message tsayinu. Mdjuwe ukana wana wendji wa kiislamu, yapvo message inu ngamrongozo wandru pia. Ro wana ho Warabu, tsirongoa Shiarabu. Ro wandru wa heze Afrika wanidunga opvanu, tsiwarongoza Shifarantsa waishiye. Ranyi pvanu bo wa Komori, tsitse Shikomori pvanu mwishiye. O wana waho Waislamu wendji, ngapvo wendji walao le purunku oharimwa ze la cantine. Na mi ngamandzo nimwambiyeni bo wadzadze, bo wababa. Ngapvo wadunga mbo kabofu. Pvale ka mndru mwe mwana ngwandziha, mndru andziha uka mi kali porc woye hula purunku woye kali. Iyo beshwa hwandziha. Izo zika hale sha tsi ndapvaha. Apvaha inu waziya ze likoli ze la cantine kapvatsi viande ya halali. Kapvatsi hata viande. Kwatsutsaha hata viande halali. Inamna wandru waliyo ngwanikiwa ule purunku. Ngo ulo aurentsi, nde namna zilo apvaha. Ze la cantine nde keliyo apvaha. Mratsi djari hadaya, awa hadaya lo kari, mndru enregistre, zo ngarizidjuo ka mndru enda enregistre amba mi tsili, umfanyao, zo pia ngarizidjuo. Sha tsende tsitundu harimwa ze la cantine mimi Djibril, confirmation, 100%. Yo tsi rêve, wala tsi mtwalaa, wala tsi hari. Tsamba tsende harimwa ze la cantine tsi vérifier, 100% apvaha. Na wana wendji wanambiya zo ka, watsungo hambilwa ka, lale purunku aurentsi. Hayizo, watoto wele wao, walo na imani, ngwarontsiyo le purunku. Wende zao malahoni wale. Watsona imani, ngwambe rifanye ko karitsina solution, ngwalao le purunku. Hayizo, imba ndrongo nakandza nimwambiyeni bo madhwamana, nganyina ndrongo mbili. Eya mwando, mndru nambiye mwana hahe uka, eka ngolo la cantine, utsidola ze nyama zila. Na mwaziyo utsidola ze nyama. Mwambiye apvo lo na ndzaya. Mdzadze yenda hazini, mbaba yenda hazini. Yatsona wakati yarenge mwana hahe yadje alamba indro dahoni nge yaredjeyi likoli. Hauka la cantine yo tsi obligatoire, yo tsi farudhi. Ye sirikali kwadja obligé uka mpaka mwana haho atsola la cantine. Eka ngodjo shinda, udo renge mwana haho mbe ho dahoni ye hila, waridi wamredjeza, iyo ndjema. Sha eka kuna ushinda, ba ngaridjulanao, ze hazi, nemba za hazi ngizo hule na hule. Kuna ka ushinda, fanya welezo wana haho. Uka wana hangu, eka hudola purunku, ngodjo djuha na twabiya mbi. Imana purunku, Mnyezi Mungu aliharamisha. Mratsi kubala hadalwa, ze ntsu izino wazungu ngwadungo someso wandru mo likoli ukana, harema na purunku lakala zilo hale, hari likana nkudi. Hari purunku hale, kamadjaka congélateur, kadjaka utraité wandro. Sha rapvaha ngilo djema ngalitraité wao. Non, itsi nde mana Mnyezi Mungu haziya purunku. Purunku Mngu ngudjuo, imana haziya. Wende yaumbe dunia hamba ritsile. Hayizo Muislamu, eleze mwana haho yatsawe. Montsi eka udo angalia purunku, ye zindru purunku yako hula, ndo ushafu. E mission nkuu ya mwando ya purunku, ya utowa mabibi. Hayina mba indru ya ushafu, purunku ya hula, hata madzi ya mwanadamu, purunku ya hula. Kuna paro na nkuhu ile madzi ya mwanadamu. Kuna wona mbe ile madza mwanadamu, purunku ihula, purunku. Katsina mbe lotso hula purunku. Purunku hula makalalao. Purunku hula marunguwa. Purunku yehula mabibi. Purunku yehula, yani, yanu mafankowa, ya pasuha. Purunku yehula. Purunku yehula, haina ushamfu wa duniani. Mwenyezi Mungu hahantsi ka purunku, yadora mase ushamfu wa duniani. Haina mbe ndrumbi, haina mbe ndru ya kishamfu, purunku yehula. Madzi ya mwanadamu, madzi ya tsidjindrini, yehula pia. Kuna parisa nkuhu ya ledji, kuna parisa mbe ya ledji zo, jamais. Badi purunku, yehula zindru zo pia. Zendzi, purunku yehula ndzi, yehula tsidjindrini, pia yehula. Yehule makalalao, yehule mavihiro, yehula marunguwa, yehula mabibi, yehula maungu, maungu yala pia, purunku yehula maungu, pia. Wola ngena objectif, izo Mwenyezi Mungu harizi yaritsinde, apvo mngwende udju, yamba ritsinde purunku. Izo ngena mwambiyoni, mwambiyo wana hanyu ka, wana hangu, na hutsu shinda wenda mrenga djalo dahoni, wabale la kanti, mwambiyo ka, eka huna romba hindru, kuna ushinda usubiri, udje ulo dahoni, tsorenge mba friti, urenge mba pomme de terre ila ule, mba friti ule, urentse nyama ila. Ba kutsudjuwa shile ndrini. Ba pvanu ngapvo wana watsudjuwa purunku. Ngapvo wamba uka mpaka ike rouge, purunku ngilo qualité zindji. Halafu mndru ngutsofikiri ila nyama na ila purunku. Hata kutsudjuwa ila nyama landa hupvi. Na pvala ngwatsongo lusa mapurunku. Haizo ni mwambiye nuka. Zela kantine zindji, ngatsongo pa mapurunku. Tsaba mapurunku. Ngapvo wakuhandziha ukali mpurunku, ngapvo watsohandziha. Wamba wo ngapvo wamba ukana mle, eka kamtsuhula basi, na mwende mwadji merde. Haizo ili mndru ake sûr. E mwana watsu djo huwa ha purunku. Na pvo hamba we mdzadze, hamba we mbaba, ngolelo mwana. Ngotaraji Mungu adjende ya ulipve ndjema. E mwana wo yahena twabia ndjema. Yo ndziro eke mwana wo hahuwa ha ziungo za purunku. Yo utabisha na we mdzadze ngofanyo zo fanya umlise mba hindru. Haizo, na mfanye nizo fanya. Edjo shinda ndo bale mwana yelo dahoni. Yadjoka hali mbe ndru ndjema ya halali. Eka kuna kaushinda, sha na mwambiyo wana hanyu kana, mweni kwesha hula wala kantini, utsidola ze nyama. Mwambiyo ka utsile mitu zila, utsile ze nyama zila. Mwantsate ka uzono zo kazivu, tsile ho tsika uona, zo kazivu randzi. Ngotsone nyama mbitsi mbitsi, ngotsona le purunku. Ani besho ambilwa kenu nyama inu viandi, ngotsone viandi ukala purunku. Haizo wananyasi. Na mwambiyo wana hanyu ka mtsidola ze nyama zila hula. Eka mnikwa mba friti, na mle mba friti iyo, urentsi ze nyama. Basi iso Islamu sikarili purunku. Eka mnikiwa djau, na mle mba makaroti, mba karoni, tsidjindo pviyo, ule mba seriali, ule mba seriali ila, urentsi ye ze nyama. Hata eka mredjo dahoni, mdje mle, mnambiyo wana hanyu ka ho dahoni ngasina nyama indjo dahoni. O congélateur ngasina, o frigo ngasina. Eka ngwandzo ule nyama bo mwana, mrudjo dahoni, eka ula walikoli udje ule. Sha pvo mtsana pvala, udjo kolola kantini, utsidola ze nyama zila. Ba zila purunku. Haizo tsikandza nimbesheni message inu. Na mwipartage. Yinu amana na mnikani. Ngamdjo huzwa hosoni mwa Mungu. Ba ngapvo wana wendji wa Islamu. Tsena ngapvo Wakomori wendji wala upurunku. Tsena msubutu nizambe. Ngapvo wana wendji wala upurunku. Ngapvo wazidjuwao. Uka ngwala upurunku. Wamba uka rifanya dje ko ngami la kantini mdzadze wangu ele occupé, mon père ele occupé, yani mdzadze wangu ele occupé, mbaba wangu occupé, katsina wakati ngwandzo walo la kantini. Haizo ngudjo hula, ina djo nikiwa reka purunku, katsi purunku ngudjo hula. La tsi djao. Yapvo kutsina wisikizo ha Mungu. Hauka ho dahoni hanyu ngapvo nyama, ngapvo shahula. Haizo eka ulimba pviho, sha rantsi le purunku. Ngapvo watru wala watru udjuwa haswa ndo wanaziwana watiti. Wanaziwana watiti wa 2 ans, 3 ans, 4 ans, 4 ans. Ngwatsungo la purunku na kwatsu udjuwa maskini. Wanaziwana wa 2 ans, 4 ans, 5 ans. Ngwala upurunku, tsiwono wendji wana wendji. Ngwatsungo nukwa wehila le purunku basi, kwatsu udjuwa pvala ngwalo endreni. Haizo tsuzaza mwambiye, na mwambiye wana hanyu, watiti. Ba pvanu wanaziwana wanu, woma intelligent, wohelewa. Naziwana wazalwa hunu woma intelligent. Tsena woma intelligent, wohandza welewe ndro, wohelewa. Na mwelezo kamwane, purunku sikarili. Purunku sikarili. Eka wono ze nyama hula, utsido hula ni majipasa. Rantsi, udje ho dahoni, udje ule nyama. Hula mdru tsole mba friti, urentsi. Halafu mdzadze watsuda amba ka, tsabo mi tsandziha uka e mwanangu eka li purunku. Izo ngozidjo rahana ndo, izo ngarizidjo karo ngwandzihao, mdru andziha uka, e mwanangu eka li purunku. Sha waka udo stehi hale, sha pvasa, e namna situation ishandje. Apvaha ngwatsungo nika mdru, ngo ulole purunku au urentsi, basi. Kapvatsi wado débat, mdru atsukubali hadanu. Tsamba tsenda harimwa la kanti zindji, tsika ukana, tsika utsaha formation complète. Haizo tsikandza nimbesheni message inu, na mwipartage bo Wakomori, bo wana hatru ngo harimwa ze likoli, wana hatru ngo walao harimwa ze la kantini, haina mdru pvanu ngena mwana, au mwana he mwananya, eshelo wana watsudjo djuha ha ziungo za purunku, watsudjo djuha ha twabia za purunku, hauka mdru lole purunku djo djuha neze twabia, ngammonao watru Waislamu, walilao ze twabia zahao, ngammonao we ushamfu wa ufanyao, halafu mdru atsidjarenge ushamfu wa purunku, hatru zungoni, haizo wananyasi, inu message à partager, très important, urgent, uka ngapvo hata wana Wakomori walao le purungu. Ngapvo wazidjuwao uka ngwalao, ngapvo watsuzidjuwa. Hata ngapvo wako hamba mi tsikana wandzani wangu yafu wakahula, nguono haya hwamba mi tsili. Yaani ngapvo hata Wakomori wamba nguono haya, randzi ngede na wandzani wahe, ngwalao, amba ngutsone kawo yale, yatsudjoni hauke mdru wa dingoni. Tsikere kahoni hako mdru wa dingoni no utawa izo Mngu yaharaza. Subhanallah. Hayizo narambiye wana hatru watahadhari mona kantini, watsudola le purungu. Na riwavize ndro, riwasomese ndro, bo wadzadze, bo wababa, na mgido wana hanyu, ba ngamdjo huziswa ntsu ya kiyama. Hata mpaka ndapvo ngaridjo onana e dimanche idjao, 18 décembre, o muhadhara muhuu, rilona le dalao, rendo rahanwe, rinoso wana, ribaliye rendo malahoni, Mngu yaritoweze husuda, ne matso mayi, ne ze lagini, Mngu yaritoweze mbi, yarinike ze haja zahatru, na ribaliye wana no wandru waume hatru ne ze famiyi rende ha windji, harimwa o mdji wa Paris, harimwa e salle ya Pierre Fétistin, le 18 décembre, nde dimanche idjao. Ngasina midji mili randzo risaidiye, ngapvo mdji wa Pwani TV, ngarandzo riwasaidiye, wangwa una pvahanu, ngwandzo riwasaidiye wapvo hule, wafanye msihiri. Ngwadungo swalisha ngwandzo hule pvanu yapvo. Ngasina wasatsi nambo sharta. Ngapvo wasambo ko tibala mbwa Chars, mdji wasatsi mna mdji mtiti mbwa tsidji Chars, e mna mdji uwo, una mdji mtiti swafi mbwa Chars, sha ngapvo Wakomori wendji ngwandzo wado swali, kwatsina pvahanu hata, wanu wasa wanikwa pvahanu, wapvwadjiri, ngwadjo wandiso swaliya randzi le 1er janvier, ngwadjo wandiso swaliya rangu le 1er janvier. Hayizo tsamba, karina ushinda risaidiye o wandru wanu wa wayili wakati udzima, ngaridjo usaidiya wadzima apvaha, halafu ridje rangale muhadhara mdru adje risaidiye o wasaya. Hayizo apvo ngaridjo utrendeza wanu wa Chars, wanu himna mdji wambo Chars, wanu ngaridjo utrendeza wanu wa Chars randzi, hauka wanu kwatsina pvahanu wo swali hata, wala hata kwatsu swali djumwa hata, wambilwa nge bido wandiso swali randzi le 1er janvier, ngwandzo walipvo pvahanu yapvo, hayizo djekana msaada reka 200, reka 500, ripatse Mngu, wananyasi ngwadjo hudja apvo riwasaidiye pvapvi ridjo ushinda, yotsi obligatoire, e mihadhara hatru si karilo lipvisa yotsoka gratuit, sha ngwadjo ukaya apvo rihashirishe wandru ko muhadhara uhisa, au mwandoni, mdru awasaidiye, wende walipve, uka ngwandzo mapesa mendji, 10 000, 15 000 euros na 18 000 euros, kwana ushinda wotshe, na pvo kwatsu swali djumwa, ene Mngu tsu swali haye, hayizo riwasaidiye wanu randzi, hauka karina ushinda rido saidiya wandru wayili sa ndzima, ngaridjo trende risaidiye wanu watsona pvahanu hata pvo swaliya, hata muhadhara udjoka hudja, ridjoka ufanya janvier, nge ridje risaidiye wanu wa Pwani TV, hauka wanu wangono pvahanu ngwaswaliyao, sha ngwandzo wahule, wakati kwana dolipva. Hayizo, ngaridjo ufanya risaidiye wadzima pvaha, wadzima ridje riwasaidiye o udjao tsena, nge ridje rangale wandru wadji tsena, wadjo uridjuliza, ridje riwasaidiye mbapvi ridjo ushinda tsena. Hayizo karitswandza riletse, o muhadhara wa Nîmes, udjo ukana le dalao, wandzo wafanyiliwa, ngaudjo ukaya le 15 novembre, nde le 15 janvier, nde le 15 janvier, Nîmes, ridje riwafanyiliye, Marseille ngedjo uka le 22, Marseille ngedjo uka nde le 22 janvier, harimwa e salle mwidjuwao garage, rende rafanye muhadhara uwo, ndedjo uka le 22 janvier, inshallah taala. O muhadhara wa Paris, udjoka uka janvier, djudja risaidiye o wasa tsena, udjoka janvier, ngamdjo mtangaziyani e date oharimwa muhadhara udjao, lwahe le 18, inshallah taala. Naronane, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.